entre l'énergie mécanique et l'énergie cinétique. Alors, la courbe numéro 1 correspondant à EC. Donc, il y a une méthode أخرى نقدروا بها نوليها نقول لي شوفوا السير A x égale plus ou moins x max. شكون هي E P هي E P E اللي هي 1 demi K x carré. واش غناخد x راه هي شكون E P E هي 1 demi E P égale E P E اللي هي 1 demi K. غنعوض x بس plus ou moins x max. Regarde, pour x égale plus x max au carré, x max carré. Ou pour x égale moins x max toujours au carré, c'est x max carré. Donc le كامل هو 1 demi kx max au carré. Donc هو شكون؟ هو E P. إذا هنا غادي ندير لا رومارك أن E P اللي هي دائما بالنسبة للبوندي إلاستيك أوريزونتال اللي هي E P E égale 1 demi kx max carré و 1 demi kx max carré كنا كاملين عرفناها ديمونطرينا عليها هي E ان. الوغ هذا E ان. الوغ هنا اش غادي نفهم؟ غنفهم ان في البليس اكس ماكس و الموان اكس ماكس لا كور دو لينيرجي بوتونسييل عنده ان بوان دانترسيكسيون مع لا كور دو لينيرجي ميكانيك. في البليس اكس ماكس وفي الموان اكس ماكس l'énergie potentielle اللي هو هذا عنده واحد البوان دانترسيكسيون مع l'énergie mécanique في البليس اكس ماكس و الموان اكس ماكس. الوغ هنايا اون ديدوي كو لا كورب نيميرو 2 راه هو شكون هو؟ راه هو او بي. وعندنا لا كورب نيميرو 3 راه هو شكون هو؟ هو او ام. حنا ديجا اش قلنا الا كانت عندك شو معايا EM égale EC plus EP. بما أن عندنا l'échange d'énergie entre l'énergie cinétique et l'énergie mécanique, إلا كانت EM راهي EM A plus ou moins X max راهي EC A plus ou moins X max plus EP A plus ou moins X max. EP A plus ou moins X max راه قلنا هي شكون هي راه هي EM. alors EM A plus ou moins X max هي EC A plus ou moins X max اللي هي بليس هذا EP هو شكون هو EM. alors EM مع EM مشات عليها هادشي غتولي عندك EM moins EM égale EC A plus ou moins X max. Alors, on va vers l'est 0. Alors, C est à plus ou moins X max égale 0 joule. Donc, non, j'allais marteau. Le plus X max ou le moins X max, les deux points appartiennent à l'axe des abscisses. Alors, l'ordre idéal égale 0, l'énergie. Alors l'énergie cinétique égale 0. Numéro 1 correspondant à l'EC. Donc, une démonstration des corps énergétiques du deuxième cas. Et alors, je vois là, on dose. Alors, نكمل الشباب. Donc, même question, en ordre
تعطونا هاد لاكورب هذا غنشوفو حتى هو توجور l'énergie mécanique, l'énergie cinétique, l'énergie potentielle. Donc, dis-moi la question, Fermi, associée à chaque courbe l'énergie correspondante. Donc, on a بالنسبة هذا ناخذ 1 هذا 2 هذا 3 هنا ناخذ x ياكل له هنا بليس x max. Alors, نتمه هنا 0. Donc, pour démontrer les courbes énergétiques, maintenant, on va la méthode 1. On va dire A, x égale 0. Automatiquement, on a EP, EPE, A, x égale 0. Il y a 1 demi K, x au carré. On fait x carré, x égale quoi? في الحالة دي égale 0. Alors, هذا égal 0, donc total égale 0 joule. Donc, متفقين EPE égale 0. Donc, هنا مباشرة أن EM à x égale 0 et EC à x égale 0 plus EP à x égale 0. Alors, EP à x égale 0, c'est 0. Maintenant, et après, EM à x égale 0. EM à x égale 0. Alors, on a EM à x égale 0 et égale EC à x égale 0. Donc, la courbe d'énergie mécanique à x égale 0 à point d'intersection à la courbe de l'énergie cinétique à x égale 0. Donc, x égale 0, on a l'énergie mécanique à un point d'intersection avec l'énergie cinétique. Donc, on sait que EM constante, alors 1 correspondant EM, et la courbe 2 correspondant à EC. Donc, pour EP, à x égale 0, on a EP égale PE égale 1 demi K fois donc x باش نعوضوها ب 0 au carré, هذا égale 0 joule. Alors, à x égale 0, la courbe correspondant à l'énergie est nulle, c'est la courbe numéro 3. Donc, 3 correspondant à l'énergie au potentiel. Donc, non, rien. À x égale 0, عندنا EP égale 1 demi kx carré. X égale 0, c'est 0 joule. Donc, EP correspondant à la courbe numéro 3. EM égale, pour démontrer la courbe de EM et la courbe de l'énergie cinétique, on sait que EM égale EC plus EP, alors EP à x égale 0 égale EC à x égale 0 plus EP à x égale 0. EP à x égale 0 égale quoi? Égale 0. Donc EM à x égale 0 égale EC à x égale 0. Donc à x égale 0, on a un point d'intersection entre l'énergie cinétique et l'énergie mécanique. Donc, on va deuxième méthode. A, x égale plus x max. On donne EP. EP
EP, il y a EPE. Alors, EP, il y a 1 demi-K plus X max au carré. On remplace X plus X max. علاش؟ لأن حنا كاملين تعرفوا أن EP هي 1 demi KX carré. فاش غنكون في بلس X max, X prend la valeur plus X max. Alors, je vais vous dire, il y a 1 demi K X max au carré. Donc, on remarque que EP à plus X max, c'est EM. Donc, entre l'énergie potentielle et l'énergie mécanique à X égale plus X max, un point d'intersection. Bon. Donc, بالنسبة la courbe 3, alors je comprends EP, on va dire la deuxième méthode pour démontrer EP. Toujours EM constante, la correspondant lèche la courbe numéro 1. اش غيبقى عندنا EC. اش غنجيو عندو نقول لك شوف EM à plus X max, EP à plus X max plus EC à plus X max. Donc, EM constante, quel que soit X, EM égale 1 demi KX max carré, quel que soit X. Une valeur qui veut les constantes. Même pour X égale 0, EM qui veut dire 1 demi KX max carré, il y a la valeur. Ça va? Donc, EM 1 demi KX max carré. Je connais EP plus X max, 1 demi KX max carré. Plus EC à plus X max. Alors, on a 1 demi KX max carré. هذا غنديرو l'autre côté غيولي عندي moins 1 demi KX max carré égale EC à plus X max. Donc, la différence égale 0. Alors, EC à plus X max égale 0 joules. Donc, à plus X max, l'énergie cinétique égale quoi? Égale 0. وهذا بالنسبة à la démonstration ديال les énergies potentielles cinétiques mécaniques فاش troisième cas ديال les courbes énergétiques. يلا نشوفوا هادشي هذا ونكمل. صافي. Donc non, c'est le frottement ne sont pas négligeables. Alors, les frottements ne sont pas négligeables. On a deux types de frottements. Il y a le corps, le frottement solide, ou là le corps, le frottement le frottement un fluide. Et le frottement le frottement le corps solide
le corps vers un corps solide, et le frottement par un fluide, avec un fluide. Donc, les types de frottement. Je crois que les frottements, ça me fait l'énergie mécanique qui me dit فاش بالنسبة première baccalauréat أن إذا كان عندنا les frottements, l'énergie mécanique n'est pas constante. Différentes constantes. Font, mais il n'est pas conservé. Alors, فاش يكونوا هنا le corps qui a des frottements solides. Parce que l'énergie mécanique se diminue avec une droite. Par contre, il y a maintenant le frottement avec un fluide, c'est ce qu'on se fait une fonction exponentielle. Un front, il y a l'énergie mécanique. Il y a toujours l'énergie mécanique, l'énergie potentielle, l'énergie cinétique en fonction de T. L'énergie mécanique, l'énergie potentielle, l'énergie cinétique en fonction de T. Alors, supposons maintenant l'énergie potentielle maximum. Donc, supposons qu'on a l'énergie potentielle maximum. Donc, l'énergie potentielle se diminue. L'énergie cinétique augmente. Et ainsi de suite. Si l'énergie cinétique diminue, l'énergie potentielle augmente. Si l'énergie potentielle diminue, l'énergie cinétique augmente. Si l'énergie cinétique diminue, l'énergie potentielle augmente. Ainsi de suite. Donc, non. Le phénomène d'amortissement. Donc, à cause de l'existence des frottements. Donc, on suppose l'énergie potentielle, on a l'énergie cinétique. De même, si l'énergie potentielle maximale, l'énergie potentielle diminue, si l'énergie potentielle diminue, l'énergie cinétique augmente. Si l'énergie cinétique diminue, l'énergie potentielle augmente, et ainsi de suite. Donc, non, il y a déjà l'examen. Il faut associer chaque corps à l'énergie correspondante et donner le type de frottement. Tu peux même. Donner le type de frottement. Donc, on a démontré l'énergie mécanique, l'énergie cinétique, l'énergie potentielle. Donc, l'énergie mécanique, ce n'est pas constante, alors c'est diminue au cours du temps. On a l'énergie potentielle, l'énergie cinétique, même les étapes اللي درنا فاش بالنسبه فاش كتعطينا ام ايكال كونستانت. دونك هنا لو تيب دو فروتمون سهله. تمشي تشوف لا كورب اللي عطاك، الا كان عطاك اون فون دروات، دونك ام سو دي كرواسونس سو فون واحد لا دروات، الوغ هنا لو تيب دو فروتمون سوليد. دونك الا كان عندنا سو فون des fonctions exponentielles, le type de frottement fluide. Il y a un exponentiel dans le frottement avec un corps qui veut dire fluide. Par contre, il y a un se font une droite, le frottement avec un corps qui veut dire solide. Ça me fond, mais moi, je ne sais pas là. باش تعرفوا واحد النقطة، لي فروتمون، لو تيب دو فروتمون، لو تيب
de frottement. On a un corps solide. On a le type. On va des exercices à l'aide de frottement. Famine fluide. Ça va? Bon, yalla. Doucement. Donc là, il y a la question numéro 1. Donner l'expression du travail de la force de rappel entre l'état initial et l'état final. Donc, le travail de force de rappel entre l'état initial et l'état final. Donc, ce que nous avons l'intégral, le travail de la force de rappel, ou l'intégrale de moins kx d de x entre l'état initial et l'état final. Alors, moins k, constance positive, parce que j'aime l'intégrale sur les deux, il y a l'intégrale de l'état initial, l'état final, x d de x. Donc, il y a moins k, l'intégrale de x d de x, on va x carré divisé par 2, mais l'état initial, l'état final. Donc, il y a moins k facteur x final carré divisé par 2, moins x initial carré divisé par 2. هذا تعرفوا في لي زانتيغرال مع السيدي ديال البلاصه. غندخلو موان ك للطرف الاخر الترتيب غادي تقلب لينا. فاهمين؟ غتولي عندنا هي 1 demi k x initial au carré moins 1 demi k x final carré. بغيتي تبقى 1 demi كتعامل بها سي تري بيان 1 demi k facteur x initial carré moins x final au carré. Donc, là, voici le travail de la force de rappel entre l'état initial et l'état final. Il y a 1 demi k facteur x initial carré moins x final au carré. Ça me faut, le travail de force de rappel. وهنا x تناخذوها مناش من لي كور ولا تكون لي دوني على حساب لي زيكزارسيس صافي مفهوم. دونك غنمشيو ندير واحد لا غومارك. اتونسيون غنشوفو دلتا او بي entre l'état initial et l'état final. شكون هي دلتا او بي entre l'état initial et l'état final؟ سي او بي l'état final moins او بي l'état initial. Il y a 1 demi k, je connais EP, 1 demi k x final carré, moins 1 demi k x initial au carré. Donc, on factorise par 1 demi k, 1 demi k x final carré, moins x initial au carré. Donc, là, le travail de la force, on rappelle l'état initial et l'état final, il y a 1 demi k facteur x initial carré moins x final carré. Par contre, le travail, par contre, la variance de l'énergie potentielle entre l'état initial et l'état final, 1 demi k facteur x final carré moins x initial carré. Toujours, parce qu'on a fait un temps, on a le PE, بالنسبة للبوندو élastique horizontal. فاهمين؟ هذا ركزوا عليه. دونك شنو نلاحظوا 1 ديمي كا اكس فينال كاري موان 1 ديمي موان اكس انيسيال او كاري. دونك شنو نمشيو نديرو؟ نخرجوا واحد لو سيمبول. شنو تولي؟ موان 1 ديمي كا. نخرجوا واحد لو سيمبول نعملو بها
facteur x initial au carré moins x final au carré. Donc, اش غادي نلاحظوا؟ غتولي عندنا دلتا بي دلتا بي شوف ليا ان دومي شوف ليا ان دومي ك فاكتور اكس انيسيال كاري موان اكس فينال كاري راه هي شكون هي؟ راه هي لو ترافاي دو لا فورس دو رابيل هي موان ترافاي دو لا فورس دو رابيل من ليطا انيسيال ليطا فينال ليطا انيسيال ليطا فينال. شوف كاين واحد الهومه اخرى عقلوا عليها ان لا فورس دو رابيل هاد اف نقدروا نمزولها باش بالتي لا طونسيون بحال بحال مفهوم. يلا شوفوا هادشي هذا ومن بعد نديرو واحد الغومارك صغيره وغادي نساليو هنا لا بارتي ديالها جا البونديل الى الاستيك وغادي نكملو من بعد في التمارين. يلا صافي دوزو. شوف يبقى في التمارين يقول لك ديمونطري لا نقولو ابارتير l'étude énergétique à partir de l'étude énergétique démontrer l'équation différentielle. Voilà, à partir de l'étude énergétique, démontrer l'équation différentielle avec le camp que ce soit le mouvement sans frottement. On va tous faire le mouvement avec frottement. Alors, on va les techniques SVT, pendule élastique, puis maintenant on la méthode où les PC, le mouvement sans frottement, la question alors, il est que le mouvement sans frottement, c'est on a le mouvement sans frottement. Alors, EM chez le qui là, constante. Alors, EM, l'énergie mécanique constante, c'est l'énergie mécanique conservée. Donc, automatiquement, la dérivée de EM par rapport à dt égale quoi? Égale 0. Bien sûr, la dérivée de chose constante, c'est toujours égal 0. Nous savons que EM هي EC plus EP هادشي إيكال 0. ألوغ في الشقاق فاش يكون عندي لا صوم تنفرق الشقاق ديالي هي لا ديريفي دو EC بارابور دي تي بليس لا ديريفي دو EP بارابور دي تي هذا إيكال 0. مفهوم؟ حنا كاملين تعرفوا أن EC كنا قلنا قبيله هي ان ديمي ان إكس بوان au carré, ça fait متفقين. وكاملين تعرفوا أن EP دابا هي ان ديمي ك إكس au carré هادشي إيكال 0. Alors, ان ديمي ام كونستانت غتخرج من لا ديريفي هي ان ديمي ام. لا ديريفي دو إكس بوان كاري كيما شفنا فاش بالنسبة l'électricité, la dérivée de ici, UC point au carré est 2, UC point, UC 2 points, ou la dérivée de U point au carré est 2, I fois U 2 points. فاهمين؟ donc كما درنا في l'électricité, donc X point au carré, علاش؟ لأن نشوف عقل معايا في المات، شكون هي F أس N بريم؟ هي N F
n moins 1 f prime. Alors, la dérivée de x point au carré, il y a 2x point فاش x 2 points, je vais chercher x point au carré, il y a juge x point 2 moins 1, il y a 1. Donc, je peux aller de x point, la dérivée, il y a x point. La dérivée de x point, il y a x2, 2 points. Plus 1 demi k, on va la dérivée, parce qu'il y a 1 demi k. X au carré, la dérivée il y a 2x fois x point. فاهمين علاش؟ لأن x carré غتولي هي 2x 2 moins 1 فاهمين هي 1 هي تبقى 2x فاش في لا ديريفي ديالها جات x اللي هي x بوان هذا ايكال 0. إذا هنا تعقل لي ولد الله يرضى أن x بوان أو كاري راه هي 2x بوان في x 2 بوان وتعقل أن x كاري هي 2x x بوان. متفقين؟ ألوغ 2 مع 2 اش يطرا لها غتمشي 2 مع 2 اش يطرا لها غتمشي غتبقى عندك ام اكس بوان بلس ديزولي ان اكس بوان اكس 2 بوان بلس كا اكس اكس بوان هذا ايكال 0. متفقين؟ نعملو اكس بوان اش تولي عندنا x point factorisé par x point factor n x2 point plus kx égale 0. Donc, هاد لو ترم هذا عندنا برودوي ديالاش ديال 2 بارامتر اللي ايكال 0 سوا x point ايكال 0 سوا n x2 point plus kx ايكال 0. في هاد لو كا هادي on a x point différent de 0. Alors, je vais parler d'un mx2 point plus kx égale 0. On divise par n, le tour par n, on trouve les constants différentielles. Donc, ça, mx égale 0. Allez, lier les constants différentiels. شوف لا رومارك الأخرانية اللي قال لك في ليكزامان ناسيونال كالكولي دلتا لينرجي ميكانيك ولا دلتا لينرجي سينيتيك ولا دلتا لينرجي بوتونسيال. شوف راه هي ام فلاتا فينال موا ام فلاتا initial. M flata final, désolé, EC flata final, moins EC flata initial. EP flata final, moins EP flata initial. نتاوما شوف تمام إلا كانوا لي فروتمون نيجليجابل فهاد لو كا دلتا ام ايكال ام فينالمون ام انيسيال ايكال 0. علاش؟ لان لي فروتمون نيجليجابل ام كيفاش دايره كونستونت. الوغ ام هنا دلتا ام ايكال 0. صافي متفقين؟ مام دونك بالنسبه لدلتا او سي ودلتا او بي كيلكو سوا لو كا اللي عندك سوا افيك فروتمون سوا سون فروتمون فاش تبغي دلتا او سي وتبغي دلتا او بي تعتمد علاش على لاكور. صافي متفقين؟ تعتمد علاش على لاكور باش تاخد او سي في ليطا فينال او سي في ليطا انيسيال وتجبد لينا لاكور ديالك. الوغ نتابع دونك هنايا الا كان عندنا لي فروتمون نو سون با نيجليجابل قلنا كالكولي دلتا او ام. فاش غيقول لك كالكولي دلتا او ام الوغ او ام فينال موان او ام انيسيال كيفاش غتخرج لك؟ غتخرج لك انفيريور ا 0 غتخرج لك انفيريور 0. دونك هنايا تشوفوا هادشي هذا نزيدو واحد النقطة صافي. دونك غنكتبوها هنايا نتابعو معايا سي لي frottements ne sont pas négligeables. نقل أن دلتا ام من ليطا انيسيال ليطا فينال اي انفيريور 0. نقل عليها الله يبارك. وهنا
تيتا هنا الكور ديالها جي ريبوندي الى سي.